tead küll seda tunnet, kui sa oled kõik ära teinud ja sinust ei sõltu enam midagi ja nüüd sa lihtsalt ootad, et see kõik kuidagi kuulilt paika loksuks. Ma olin oma räpiklipi teele pannud ja nüüd polnud muud teha kui loota, et ma saan sinna finaali. Samal ajal kirjutasin paaniliselt laulu sõnu, et mul oleks seal battle'il miskit lauale panna. Kutse sulle. Lahedat inimest ei jämme. Jaa, minu juures on pidu. Söökid, joogid, napsud, muusika ja... Sinu juures kodus? Jaa, ma olen vaba pind. Et väga šef pidu tuleb. Ma tõen välja täiega. Sinu juures on pidu? Jaa, aga ainult lahedat inimest on kutsutud. Sa ei tule siis, või? Virgit! Ha, hea nali, Virgit. Aga tulge siis kindlasti. Kõik on vihmase peal. See on nii lahe. Tema pool on lahedat inimest pidu. See on kõigest meile heita. Täiesti õudne. Täiesti välistatud on, jah? Ei no, kui kutsutakse, siis peab minema ikka. Ei no, muidugi hea, kui saab süüa ja juua ja siis viib ju. Noh, kas su sellel klipil läheb siis? Ma ei tea, ära küsi. No, nad ei ole ikka veel vastanud mulle. Ma ei tea, ma arvan, et see tähendab, et ma ei saanud. Ei, kuule, küll nad vastavad. Või no, see on lihtsalt kannatlik. Või noh, klipp on ju äge. Äge? Ma ei tea, ma nagu palavikus rääsust on nii nervs. Ära küsi. Tere! Et nüüd, kus on selge, et meie huvid nii-öelda 100%-liselt kattuvad. Huvid? Jah. No, et paneme pead kokku, mõtleme koos lõpuklassidele mingi tugiprogrammi välja, mis aitaks neil lõpueksamiteks paremini valmistuda. Nii, ja kuidas mina aidata saan? No, vaimne tervis ja füüsiline tervis on omavahel. Tihedas seoses on ja füüsiline tervis algab tervislikust toitumisest. Äkki korraldame lõpuklassidele sellise retseptikursuse ja teie saaksite samal ajal nende psüühikaga tegeleda. Aha, ma saan aru, et ma räägin siis bulimiast, anoreksiast, näljutamisest. Ei. Ja no, ma mõtlen midagi positiivsemat. Et nagu, noh, tervislik toitumine ja lõõgastumine ja... Ja no võibolla tüdrukud saaksid oma kokandusunistustele hoogu juurde ja noh, naised, kokats ja... Aa, ja tüdrukud. Ja. Miks just tüdrukud? Ma ei mõtle midagi tõsist. Ma lihtsalt tahan oma õpilastele parimat, siis ma aju käib, aju ketrab nagu Hiina pingsi meeskunnuks, siuk, mõtted lendavad. Olgu, ega see mõte ei ole isenest halb, eks ole. Et vaatame. Ma mõtlen, kuidas ma siia kulinaarsesse skeemi mahutun. Jah. Väga hea. Ma näen siin potentsiaali meie koostöös. Jah. Jah. Jón, það þýðir ekki að hringja í mig. Vatat, meil on nüüd edasi minekut. Sa kindlasti ei usu. Aga usu. Mul on kontseptsioon ja ma leidsin moe firmale investori partneri. Ja selleks on Aini Toruabi. Torufirma. Torufirma. Nojah. Vaata, tegelikult on mu kontseptsioon selline, et ma hakkan tegema nagu töörõivastest nagu inspireeritud ultramoodsat tänava kollektsioon. Ja siis Toru Abi ongi selle sponsor. Kas sa ei arva, et sa selle torufirma kaasamisega mingi vale sõnumis? Ei, see kanalisatsioon ei ole nagu kanalisatsioon. Selles mõttes see kanalisatsioon, see on hoopis midagi muud. See on... Need on...
No nagu torud. Torud. Kuule, ega nad ei afišeeri ennast. See ei ole nagu fassaad. Nad on nagu taustak, no nagu toru. Olgu. Kuule, muide, Ainil on väga head ideed. No igast moedetailide alal selles mõttes. No ma ütlen, mulle välgatas see idee ja see kontseptsioon siis, kui ma temaga vestlesin. Olgu, ma kunnin sulle selle intervjuu, aga ma palun su käest, mõtle väga hästi läbi, mida sa räägid, et sa selle toru asjaga mingit valet impulssi anna. Jah, no kurats. Tegelikult ma ostan kõigepealt materjalid ilusti. Ära. Ja siis ma palkan ühe õmble ja siis vaatab, kus pedasi läheb. Toru pipale. Mida veel? See oli. Ma arvan, kontrolli. Kanalisatsiooni abi. Jumal tänatud, kas muretus on? No, aga me oleme panka hoopis. Sa hakkad panga röövi korra... Loil hakkas. Pangas on rohkem raha. Mis sa nende žetoonidega peal? No, seal on raha ka, ju. Palun natukene vaikselt. Pangas ainult raha ongi. 7 tonni on mingi suba tolmurullise. Mis siit see on? See mingi kutse. See kana korralt piduse. Laksud söögi tirugi. Kõik lahed silmast tulevad. Liis. Päris nime võib olla ikka selline tüüb, kui lahed inimeste peole ei kutsuta. Ma olen suva. No, et teed halva mängu ja sead nägu, jah? Liis, palun vaata, et see endale liiga ei tee. Ma näen küll, mida sa üritad. Mida ma üritan? Sa üritad enda nahast välja puged, et seltskonda pääsed, aga saad ainult haiget. Nad kasutavad sind lihtsalt ära ja ongi kõik. Sa oled nõme. Sa üritad mul tuju halvaks teha sellega, kui sa ise peole ei saa. Lihtsalt... Võta rahulikult lihtsalt, eks? Ära minu pärast muretse, muretse enda pärast. Liis. Sind ei ole olemas. Nii, need asjad on läbivad. Lähme nüüd siis järgmise teema. Järgmine teema on siis... On täna õhtune jämm. Kuidas palun? Jaa, Liisi juures on õhtul pidu ju. Kõik lahedad inimesed tulevad. Tuled ka ikka. Teate, ma kardan, et mitte. Miks? Noh, vaadake, sellised asjad on minu to-do listis üpriski viimasel kohal. No, tähendab... Oh, vaine või, mis on kutsed nagu Anno. Neid pole seal. Palun lähme nüüd järele, et mis tunnid edasi. Ei, aga miks sa võiks tulla? Teate, mind ei ole kutsutud ja teate üldse... Ma kutsun su ise. Ole minu pluss üks. Aitäh, aga mul pole aega. Mul on nende... Sa ei saa karmini leiada, Freik. Vadim. Jees, on mu silmaga suuremad kotid, kui sul püks siis kasvatada. Vadim. Ma ei saa aru, miks naisülemustel peavad mehelikud riided olema. Et nagu muidu ei võeta ikka tõsiselt, kui meeste meenuta. Asi ei ole mehelikuses, vaid asi on asjalikuses. Naiselik ei saa asjalik olla või moekunstnik? No, oleneb. Kui ma lähen selle lillelise kleidi ja salliga sinna konkursile, siis nad pilistavad mu välja, et õu mingi lehtsaba tuli või? Mina muidugi soovitaksin sulle teha natukene tagasihoidlikumat joont. No, klassikalist sellist. No siis lisaks natukene mingi aksenti, no mingi särtsu punasega, mingi sall või midagi. Siis ikka see... Ja, kuule, tegelikult sul on ju aega homseli valida. Me peame need kodused rollid ka üle vaatama, kui ma pea ees sellesse juhataja konkurssi sukeldun. Jah. Ma pean ka koosolekutel käima hakkama. No kui ma tahan oma kollektsiooniga ikkagi maasjõudale jõuda. Teeme graafiku, millal sa saad Jaani hoida ja millal sa on vaja omi asja ajada. Ma võin ju Jaani koosolekutel kaasa ka võtta, kui vaja peaks olema. Millest probleem? Gustav saab oma asjad korda ja tuleb ka appi. Ja vesi on ka tagasi. Ja mina teen süüa.
Me avame uue kulinaarsete naudingute lehekülje. Kuule, kulinaar, mis asi see on? Ärja silmad. Oi, ärja silmad. Siin aeg ja keskkond kaotava tähenduse. Ja multiversumite summa mu vastu jääb vähemusse. Eraldun kõigisse tunne inimtegevuse väline. Ükskõikne energia, mis kama kirgusena lõhkeb. Nii et iga algosa siin elevusest väriseb. Ja plahvatuse lõputus kanonaadis välguvad mõtted. Siis seisan nagu looja, kõrval see, mis on loodud. Tektoonilised jooned, stihilised motiivid. Tuuma pead, kes vabasti teetik seest on koorund. Süritus valudes paperile, nirvaanas satelliidis. Pole lollidega ahned. Kaks minutit ja võtame nii palju, kui saame. Kui nad aru saavad, et meil mängupüssid on? Kui me nendega ringi vehime, siis nad ei saa aru midagi. Ja kui meil on pangas tehtud, mis me sedasi teeme? Siis paneme sinna kangi alla ajama. Näe. Seal on teist värvi joped. Sinna taha paneme need joped. Ja siis tuleme sealt teiselt poolt välja. Seal pole ühtegi kaamerat. Siis lähme läbi selle maja foyer. Ja seal taga on üks maa-alune parkla, kuhu me jätame papsi auto. No seal üks kaamera on, aga me saame selle enne kurikaga sodi lüüa. Okei. Okay. Kurat, see võib toimida isegi nagu? Muidugi toimib. Kindlalt toimib. Väga õige. Noh? Teeme ära või? Teeme, noh. Teeme või? Teeme! Oi, teeme! Maailma süda toob trummisin ekspeditsioonis, kui liigun nagu Amundsen läbi stetoskoobi. Ja ümber hinnatakse mõõdud, mis riigi organit gloobuselt maha hõõrub ja mu meeli meelitab tuumatu tekstuuriga. Pime kohtingule seni tundmatu ruumiga, kus keele muster läbib setok suitsud sauna rikastatult nagu bodhisattva aura. Iga reises, mis sodus seiaks paraneb mu paraka, mis jääb suda möökide vahele. Joissi! Ja ma lasan Neema hoiseks sisse. Ei, ma ei karda üksinde kodus olla lõpeta. Ja, tõu, kalli. Kas see on siin lahedat inimeste pidu, jah? Jah, on küll. Vau, wow, kui lahe asi sul seljas on. Meeldib. Räägelt. Mida? Vahet vahe ning edasi. Tegin Facebookis selle vendi siis avalikuks. Tegelikult või? Hetkel on üle 100 inimesed olemas. Tegelikult või? Loodame, et Liisi on siis nii. Easy. Jõudsid, siit saate rõpsu võtta ja süüa. Ja seal mul on joon külmkapis, saad alt saate joogid kätte. Et jah, veel ja muusikat. Muusikat saate ka valja. Ei, ma mõtlen seda, et nagu tüdrukud joovad kanget alkoholi sellepärast, et nagu oma tähend, ma olen nii lahe siis ja panevad täiega. Ja. Aga nagu poisid joovad kanget alkoholi sellepärast, et nad ei saa lihtsalt lahema peale nagu tagasi minna. Et nagu ainult sellepärast tehakse, et neile meeldida. Jaa, aga see ei ole ainult alkoholiga nii. Ei, ei, muidugi nagu ma mõtlengi, et see on kõiges nii. Ma hurjetaga samamoodi, et see ei saa lahema peale tagasi minna. Ja sina sellest arvad, Vadim? Noh, ma arvan, et karjas kehtivad karjareeglid. Väga hea. Sa oled ikka nutikas meil. Ettevõtja on rääkinud. Räägi, kas sul on päriselt oma firma või? No jah. See on mega lahe. See on parem kui mõne mees vaengs. Või rõhitsus. Kuule, aga lähme liigutama ennast natuke. Mis mõttes? No, tantsime. Ma ei tea. Kuule, ma õpetan sulle ka midagi. Mõned tantsuvalemid näiteks.
Ma sain lõpaks sinust, professor. Tule nüüd. Kuule, teide lippu varras ära. On loojund, hukkaläin noorus, piinuse metsa pandemoonium. Miinus on kohal, plikad on ära, tunne on kuum, kui põrgu ära. Juppi, jutti, viinad ära, katki see iPhone'i sita ära. Pass peksab, kõik on ära, surrasab homme, elame täna. Pask on olla, homme on sanda, lavalt ketti ei tea või tulla. Üksist välja, vanas panga, aga põer, rohkem Rolla. Ära tee lollusi, Anna. Ai, Artur on kia. Vadim. See asja, see on kontrolli, et väljas on maha.
ma ei saa aru. Ma ei saa aru, mis ma tegema pean. Ma siin üritan teid hoida õigel teel. Nüüd politsei helistas kooli. Liis on haiglas, Anna! Liis on sinu naaber, pingi naaber. Mis toimub? No, Liis korraldas enda juures peo ja see läks veits käest ära. Läks käest ära, jah? No, sinna tulid inimesed, keda sinna ei olnud kutsutud, aga meie omad käitusid väga normaalselt ja viisakalt. Viisakalt? See on laamendati, kurat! Tähendab, me ei süüdista teid praegult. Kõige olulisem oleks saada adekvaatne ülevaade sellest, mis juhtus. Keido. Ausalt nüüd, mis toimus? No, mina olin mingi 5 mintsi seal ainult. Ma ei tea midagi. Ma ei tea, mida ma valesti olen teinud. Veiko? Ma näen, et... Mis ma tegema pean? Vabandust. Olgu. Mis juhtus? Mida sina nägid? Ema, kus mu riided on? Kas sa müüsid mu riided maha? Jaa, no kes niimoodi siis toitu raiskab? No, meil on praegu kokku ju poliitika, eks ole? Kuule, mida? Jaa, no kes see söögi laua ääres siis niimoodi?
Kuule, millal siis kui potil käima? Ott, no. Sa said aja. Selle, said aja ajakirjanikuga. Väga hea, väga hea. Suurepärane. Kuule, see on väga hea uudis. Kuule, aitäh sulle. Olgu. Jaa. Nii. Ja siis saab nüüd kuulsaks. Jaa. Jaa, saab oma moefirma käima lükata. Ma otsustasin kandideerida. Kuhu? Sinu vastu juhatajaks. Minu vastu? Välja teed või? Minu vastu? Seda sa veel kahetsed. Elame näeme. Noh, kokk. Oled valmis. Kus sa selle said? Termini starti püsta. Sa ütlesid, me ei tulista ju. Come on, me ei tulistagi kedagi. Me paneme ühe paugu lae poole ära ja siis nad teavad, et me ei tee nalja. Oled valmis nüüd? Ma ei tea. Tai! Ainus hea asi kogu selle jama juures oli see, et ma unustasin oma räpikonkursi pärast põdeda. Aga nüüd see juhtus. Ma pääsesin finaali.